stúlkur höfðu þegar tryggt sér Íslandsmeistaratitilinn þegar þær tóku á móti Selfossi í gær. Meistararnir tóku yfir leikinn strax í upphafi. Fyrsta mark leiksins kom á 11. mínútu. Ásdís Karen Halldórsdóttir ætlaði þá að gefa fyrir markið, en boltinn sveif yfir Benediktu í marki Selfyssinga. Kiera McKenzie Hinsen kom Val svo í 2-0 á 24. mínútu með góðu skoti í stöng og inn. 5 mínútur síðar kom þriðja markið. Ida Marín Hermannsdóttir skoraði þá í autt markið eftir hotspyrnu. Fanndís Freyriðsdóttir skoraði fjórða markið á 38. mínútu með laglegri vippu. Og 5. mark Valsstúlkna var einkar glæsilegt. Eftir fallegt spilaði Ásdís Karen boltan á Kieru Hinsen sem gerði sitt annað mark og staðan því 5-0 þegar gengið var til búningsherbergja. Það var ekkert skorað í síðari hálfleik og þegar Albjörn Þorsteinsson dómari leiksins flautaði leikinn af brutust út mikil fagnaðarlæti hjá leikmönnum og stuðningsmönnum Vals en stúkan var þétt setin í gærkvöldi og mikil stemming. Valur fagnaði því vel og innilega sínum 12. Íslandsmeistaratitli í meistaraflokki kvenna. Þetta var bara ótrúlega skemmtilegur leikur, sérstaklega fyrri hálfleikur. Við sýndum meistaraframistöðu í fyrri hálfleik. Þú sjálf með 2 assist og 1 mark í dag og það ekki hægt að biðja um meira. Nei, við hefðum samt að liðið hefði skorað mark kannski í seinni hálfleik en skipta ekki máli.